Patabwera ndi nkhani imene yangotipeza kumene. Nkhani imene ndi anyamata amene mukuona amene pai, komanso tikuona apolisi. Apolisi amene watu kujambulitsa ndi nyamata ameneyi amugwira amutapa ndithu. Nyamata iyi akuoneka kuti ali ndi matumba ake 5 ya flour amene anakatenga Mozambique, komanso zigubu ziwiri za mafuta ophikira. Iyatu atamtapa pamenepa, nkhani yayikulu ndionena kuti nyamata iyi akuoneka kuti amamenya iligo yake ija. Yomapita Mozambique anyamula ti mafulawa take kubwera kuno kudzagulitsa kuti mafuta ato. Iyatu pa njinga yakapalasa monga mukuoneramo. Ndiye paja mukudziwa kuti kunja kuno kwabwera mapromotion, munthu aliyense amene wagwira wakuba. Ndetu wapolisi naye anaona kuti yayi, this is mwayi wa advantage. Kuona kuti nthawi yonena kuti nayenso mwina angapate promotion ndi yomweyi, ndiye ankamatatu. Nkhani yonse ndi imene idayipeza pa tsamba la Times 360. Koma chidwi chathu kwambiri chili kuma comment section. Anthu akunena kuti yayi, kwenikweni chimakhala chili chani chimenechi. Kuti apolisi akuona kuti basi agwira ntchito yotamandika, basi pogwira munthu onyamula timatumba 5 ta flour. Komanso tizigubu tiwiri ta mafuta. Ena kuti ayi musiyeni. Kuteka munthu ameneyi katundu weniweni, anthu akupa mbomamo osagwira amenewo bwanji akalimbana ndi munthu wati matumba 5 ta flour. Umene mukuonera mkulu ameneyitu wachita kuyima naye kuti mwina make ayionetse. Ayionetse ndithu. Ena kuti ayi ife tizingowerenga makomentiwa, nthawi yoti tikomente tilibe. Atu pamene wina akunenera kuti mkulu ameneyitu nkutheka afuna ayikokere paja mudziwa atu mbomamo ntchito sakulemba. Anthu ambiri ndi kuti akungokhala olova chilo kama kampani ya boma anatsekatseka nanga si zinthu zidavuta pakatipa. Ena kuti mwina atu mtima promotion tomweteto. Ena kuti musiyeni munthu afuna akaphikire mandasi ake. So amalawi ambiri tiye tisamale chifukwa tu panopa apolisi ndi akugwira ntchito yawo. Chifukwa imene iru ndi ntchito yawo. Posatengera kuti kaya ankamatayi watani koma apolisi ni ntchito yawo. So nyengo ya promotion yavuta kwambiri. Apolisi ndi alusa kwambiri. Kwa amene nkhani tikuyena kuti ndi yabwino maso yoti khudza. Tikudziwa atu ambiri tili ndi nthawi yoti tithawika pa maganizo amu. Musayopanga like, comment komanso subscribe pamene tibweretso ndi nkhani ina zikomo.